COVID-19 akeso kedo pen an tame, ilitum phere pin pen, pinangve, neli mathalo, laso akeso ke Karbi Anglong pen ke pinangve ladak masi jutkokpo. Kena pen ya, lo. Tamane neli theklonglo, laso pi ke risomar tame atum chepet lamlam detlo. Along kaprek dopai di mene, seta ladak area lo ke avelo, pinangve si chepet lamlam detlo. Lasi la coronavirus, laso pi pathi pulo tangte, risomar Karbi atum asap sap chepet chep tha. Asap sap chepet bang si chep pulo tangte api chipo. Laso pi bang ke jin jam. Lasi jongsi ladak nangchepet dunde ra, borota ajo, bonane ahapit ajo jongsi kedam pulo tangte halatum ke api hem je pon hampo. Lasi mane isi je potum dam pachom pacham atum dolo pulo tangte lake dak vang lamoi, dak si laso pi ke pet lamlam detlo te chipo. Lasi laso COVID-19 akeso kepajutji ke risomar Karbi atum, lapen isi abang ke lapu atum lo. Lapu atum along ta laso pi ke dam masi un-e puke. Lasi laso pi abang ke la risomar aso atum ta bangso akeso api kepathi along abang ke tena an kacherapdun abang pu atum do. Tangte la tena an theklonglo, alanglitum ta laso doctor ta nangne, ajat ta nangne, alanglitum kepathi akam asai abang klembomlo. Lasi la group ni atum nang ke pinangve pensi laso akeso abang ke pajutkokpo, nohok ta avelo. Pinangve abang ke lapensi lata akaprek kaprek adim lo, kapo nelitum kedam abang ke akesung do. Tamane kadokave, lasi tole nelitum Tumpreng kedam. Tumpreng kedam ta, hadak ke a-girlfriend chinglar jai pusi pu. Chinglar jai abang ke Tumpreng kedam. Atehang jolo, atehang an kechini dapor yang ke do ya. Komane a-girlfriend aphan mane si vek solo, komane apiso aphan mane sarmar vek solo, lapusi tole tena an do. Lasi pinangve abang ke chinglar lo, athe neli mo pen lang-etlo, jok ta mask chiphung vangve. Kopi apotsi chiphung vangve le ma pu abang apot he neli thanlo, chiphung ting ai ta nangnelo, kachepet tum ong ong lo, api dak si chilap lo. Lasi laso api phere nangne, api amen ke kopi nangne coronavirus. Corona pu nelitum kachini cheng ke bang ke China pensi nangkeklang pu nelitum ke bisase. Phuloni aso ke bisase detlo. Kadokave ta bisase. Athe la corona berong pu pen corona kiling rong pu do ta. Lasi coronavirus ke China pensi nangkeklang pu. Itum Phuloni aso abang ke tinte detlo, China pen kali dak. Bujar adung do dak pensi nangkeklang. Lasi sarpi sarora atum ta phere Phuloni aso ta. Dak pensi nangkeklang, bujar adung pensi nangkeklang, rong isi aphan ta nelitum chini. Itum ke komren pila ke phere nai ya itu. Lasi phere hadak ta. Lasi lason thotsi, pinangve dak ta, labangso abang ke phere nang dalo. Lalo. Lasi laso corona phere nangne pu abang ke pamphlet. Pen labang ke di chibi noi. Nangtum hala damjam atum mata hang noi. Damjamje ladak le palang noi. Ako pu atum abang hotel lake ha hotel ke thesi doma po. Kali pulang ke tujuh kam le coba api cicil. La hotel bethe ado, lapen pamphlet arjulong lo, hala. Arjuna army ke chithuya okta penang dukku. Adha atum di sabah atum phan mate angkoi chilai dat tahai.